Патшалӑх Канашӗн суйлавӗ иртнӗ май республикӑри Министрсен Кабинечӗн йышӗ улшӑнать. Ҫакӑ ҫут ҫанталӑк министрӗ Сергей Павлов, тариф службин ертӳҫи Альбина Егорова, ача прависене хӳтӗлекен уполномоченнӑй Вячеслав Рафинов республика парламентне суйланнипе ҫыхӑннӑ. Паян Министрсен Кабинечӗн черетлӗ ларӑвне уҫнӑ май Михаил Игнатьев вӗсене тивӗҫлӗ ӗҫленӗшӗн тав турӗ. Ахӑртнех, ачасене хӳтӗлекен омбудсмен тивӗҫӗсем ҫын прависене хӳтӗлекен уполномоченнӑя куҫӗҫ. Ларура хускатнӑ ыйтусем пирки малалла тӗплӗнрех. Паян республикӑра 32 миллион тӑваткал метр ҫурт-йӗр, вӗсене республикӑри ҫурт-йӗр инспекци пӑхса тӑрать. Вӑл управляющи компанисем тата ҫурт-йӗрте пурӑнакансен пӗрлӗхӗ ӑшӑпа тата ытти энергипе мӗнле тивӗҫтернине, ҫакӑншӑн илнӗ тӳлеве тӗрӗслет. Иртнӗ ҫул нумай хваттерлӗ ҫуртсене 131 управляющи компани пӑхса тӑнӑ. Унсӑр пуҫне 466 ТСЖ, 55 ҫурт-йӗр кооперативӗ. Управляющи компанисене пӗлтӗр лицензилеме пуҫланӑ. Вунсаккӑрӑшӗ ҫак документа илеймен. Унсӑр пуҫне инспекци ҫуртсене хак парса тӗпрен юсамаллисене палӑртнӑ. Кӑҫал 558-шне, ҫитес ҫул вара 400 ытларахӑшне ҫӗнетмелле. Хӑй ӗҫне тивӗҫсӗр пурнӑҫлакан управляющи компанисене инспекци явап тыттарать. Тӗрӗслевсене ытларах чухне ҫынсем кӑмӑлсӑр пулнӑран ирттереҫҫӗ. Пӗлтӗр 1200 тӗрӗслев пулнӑ, 2000 ытла йӗркене пӑснӑ тӗслӗх тупса палӑртнӑ. Кӑҫал та лару-тӑру ҫак шайрах. Кашни пиллӗкмӗш тӗслӗхре административлӑ йӗркене пӑснӑшӑн ӗҫ пуҫарнӑ. Вӑтамран штраф 40 пин тенкӗпе танлашнӑ. Нумай хваттерлӗ ҫуртсенче пурӑнакансен сӗнӗвӗпе Министрсен Кабинечӗ тепӗр йышӑнӑва улшӑнусем кӗртрӗ. Вӑл эрех-сӑра сутакан пӗчӗк закусочнӑйсене пырса тивет. Малашне вӗсене нумай хваттерлӗ ҫуртсенче уҫма юрамасть. Эрех-сӑра сутакан ресторансемпе кафесем нумай хваттерлӗ ҫуртра пулма пултараҫҫӗ, анчах вӗсен хулара 100, ялта 75 тӑваткал метртан кая мар пулмалла. Залта сахалтан та сакӑр сӗтел лармалла. Ҫак улшӑнӑва пула республикӑра утмӑла яхӑн кафе хупӑнӗ. Михаил Игнатьев ултавсӑр ӗҫлекен предпринимательсене урӑх лаптӑк тупма пулӑшмалла терӗ. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Расиль Мухаметов.